Akoba. Muwatin de Akoba ja bara in protesting decision bita terrorists. That's we go nowhere. Anana ma mashi mal. Anana gaidin ma UN. Anana ma dairin South Sudan People Defend Ngop. Anana dairin UN. Anana dairin, wallahi ya Nuer. Nuer mashi. They took it to next level. They took it from different to different level. Huh? Nuer. De Nuer gal dere bi u bara dare. U yidi gat fi White House. De Nuer. Akoba gal anana ma dairin. Mida gwede banaru South Sudan People Defend Ngop, defend Zip, defend Kosum. Amshi defend your shit somewhere. Anana dairin UN. Oh, doku kitim tawali, yes. Kitim UN bogod. UN bogod. Kede zol al darab silah. Zol al gawi kede darab silah fi Akoba. Zol al gawi bas kede darab silah fi Akoba. Ashan Donald Trump yishufu. Oh yeah. Ashan Donald Trump yishufu. Ashan Donald Trump bas yishufu. Wa Denka al gawi de kede darab silah fi Akoba for Donald Trump. Donald Trump to see you. Na ci Donald Trump guec wek fi kalam farik bitakum de. Kɔc laŋ kalam farik sakit. But having said that, I can imagine Pani Dior, that's rajil biraw fi Junub Sudan, indu galgat kebir de bita far. De Riek Machar. De Riek Machar indu galgat de bita far ku. Ita baru far lo biga indu galgat kubar. De ajib ke. De bedor ke, de bedor wara de galgat bamul tulung, tulung, tulung. Kebir min galgat ta Denka. Riek Machar gaid fi awda Ngop, awda res bita wen? Wu yidi beji fi America lo Riek Machar gaid fi awda res? Wu yidi fi White House. Dan Denka gal, sura wagi fok de, it's not him, de ma kalam farik sakit. Jabu sura bita tani gaid ter wu yidi ma Donald Trump. No, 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 no. Who give a fuck about what you say? What should you say? What else? What else should you say? Not too long ago, utum der bi Oyet bara fi Kenya. Galu bi u bara fi Kenya. Bi u bara le malaya fi Kenya, sharamit fi Kenya, malaya. Wewe malaya, wanajua Swahili, hakuna Swahili. Wanajua pesa, hakuna pesa. Ha? Galu Mungo moja, Riek Machar bas yo Mungo. Riek Machar yo Mungo fi Junub Sudan. Mungo moja bas. Hakuna Mungo bili. Hakuna Mungo bili. Mungo moja. Rabbuna bas fi Junub de Riek Machar. Rabbuna bas bita Denka de Riek Machar. Lana Riek Machar gaid shakalu be tayarat u gaid fi juwa. Riek Machar gaid beji fi America u gaid fi juwa. Riek Machar lo gaid bara de jarima. Denka gaid jiri minu. Riek Machar juwa jana. Riek Machar juwa jana fi house arrest. Riek Machar jaga America fi house arrest. Riek Machar gaid darabu bi tayarat fi juwa zatu ma baktul nafsu. Ana Riek Machar bara de yo Mungo. Mungo bita Denka, Rabbuna bita Denka de Riek Machar. Wallahi Riek Machar de, we will kill him. Wo, wo, ŋu ci duɔl yɛl ni man yɔŋ ne. De munu gal lekum Riek Machar de bamut, baktul nafsu ze Samuel Gai Tut. Kalam al katalu Samuel Gai Tut de asal nas dola banadu Madut. Is Bol Madut. Bol Madut nafat fi mahal sagar be kalam Gai Tut. Katalu Bahr el Ghazal kulu bi sika ini de be kalam Gai Tut. De wakit kan technology ma fi, wakit Nuer ma baada computer. Wakit da Nuer ma baada computer. Nuer indu kurkab bas. Nas Bol Madut de dakal fi bahar amalu kede bas tum de samak. De samak. Taru de samak. Be kalam Samuel Gai Tut. Just imagine lo ita, if you kill Riek Machar today, where Nuer gaid fi computer fi America, fi Canada, fi Australia, everywhere da, what will happen? What will happen le Denka al gaid fi Ala Nil? Fi zol bafdal? Fi zol bafdal? Riek Machar benisba le Nuer de Moses, Moses, Moses. Nas Taban Denka, they try to betray Riek Machar. Nas Lol Garkuath. Where, how far have they gone? Be kalam de. How far have they gone? Nas yom tana Denka bi aw man de kulu. Nuer wew de, Nuer wew baw de kulu, nas Lurwe, nas munu, nas Kong Chuor Anley. How far have they gone? Ma fi mal. Lana Riek Machar benisba le Nuer de Moses. De Moses. Wa lel de Riek Machar ma be ibu fi aradi ta Nuer, lana Riek Machar de zol ta salam. Lakin yom Riek Machar bi gul gal kalas, ɛ kam da kɛ Jaŋ. Ma fi Denka bafdal fi Junub Sudan, believe me, my brother. Believe me and you. Yom Riek Machar will sign fi ajat ta thok duel, ajat bita tribalism de. Lana Riek Machar alele, mushkila ta Riek Machar fi Junub, Riek Machar bas, ashan Riek Machar ci kor Jaŋ ni lok. Ajin la Riek Machar bas fi community ta Nuer. Other than that, Riek Machar de Moses. Yom Riek Machar will sign bi shakal de Nuer dero, Denka dero de. That's ɛ kam Nuer kɛ Jaŋ. Yom Riek Machar bi kut galam fiu zede. Utum Denka. Mal utum bamshi fiu fi Junub Sudan. Utum bara al fi refugee camp. Muj mal ba naro, abiom na malele ma pan ru kulu, Ruweng kulu gad fi idara ta UN. Be miss call bas, miss call bas. Utum dakal be idara ta UN. Miss call, shuf, shuf, Mister Gwech. Miss call bas. De yal ta Bentiu al ma shalagu, yal ta Bul al ma shalagu. Indu nyim, ma shalagu. Uman kan ja fi Khartoum yom da de. They came to visit you. Lakin no, shalu sunun tau bara. Amalu bier ni de tok bier. Tok jok. Lo dakal fi aradi bitau, ma fi zol bafdal fi Ruweng, Ruweng kulu. Amalu miss call sagar fi mal ba nalo abiom nam de. Nas biga abiom amu kalas, nas gad kor everywhere bas. Nuer aji bai raju. Nuer aji koi nogu. Miss call, you crying about miss call. I don't know how many people die. Lakin number keep changing. Alele de, de 169. Tomorrow, 173. Another day, 200 something. What the fuck? Make up your mind. De kamal mat. Bas. Mister Gwech ɛ riac kalas. Min ma igul asa fi Ruweng la le. Nuer. Ay, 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 ay. Ata kubaya sa waga tileng kede de gal sila yo kore. Nas gadi jiri tawali, Nuer ɛ ben, Nuer ɛ ben. Nas mashin wen? Nas mashin UN. Ngop! UN. So Denka biga fridge UN. So now you lack UNMISS. Ita be UNMISS asa de. It was not too long ago when you insulting Nuer ma Shuluk. That the nas bita akil. Uman be god mal ta UN. Ma tal bara. Asa nana garin bara. UN bita Malakal gafalu. UN ta Bentiu gafalu. U Denka yo kete fi UNMISS. Ya ila. What kind of bullshit it is? Confederate. Unbelievable. That Denka need protection. Yani, sayarat ta UN is not enough. Tayarat bita Uganda is not enough. Too many things that been brought by Salva Kiir to protect you is not enough. Dibaba ta Agwelek is not enough. Olony is not enough. Riek Gai Kok is not enough. Mabor Dhol is not, Mabor Dhol da jani, Mabor Dhol, why you not running your mouth anymore? Ma ita gal yom da, gal Riek Machar yamshi lero. But Riek Machar yamshi lero, Riek Machar ya fi America. Imagine, oh, pani diar. Ma, Denka begar. Ma, Denka dial. Dial. Uju Gila ita wen? Uju Gila ma Ngong Lual Yak yom da de. Ngong Lual Yak gari kore lele. Ruweng ita bene. Biom namu. Biom kosomu. Biom yom da when we warn you, utum nas bita Ngong Lual Yak de. That's yil yil bitakum de boktulkum. Yil yil bitakum de boktulkum. Tum balga Anyuak ma Nuer mind their own business fi Abaj, ita dakal fiu. Ke kin chok wak. Te lagit Anyuak bas fi Abaj, nas jiran, nas akwan. You don't know why they fighting. Ana Shulkawi de. Nyikang ma Gila de zol ma aku. Lo fi zol ba amal difa le Anyuak, da ana. And 2001, 2002, mushakil bitau ma Nuer, ana amal difa le uman. Lana they were right back then. Lakin alele Anyuak kaltan. That's why I told them you wrong. Ma ta Abaj Nuer. Lana kalam, why they wrong? This is why they wrong. They reject citizenship bita Nuer. Nobody can do that. It's a God given. It's not a dual citizenship bita Nuer de. It's a God given. Fi Nuer bita Abaj. De munu al ma barif Nuer bita Abaj de? De munu al ma barif Nuer bita Abaj? De yatu Anyuak al ma barif Nuer bita Abaj? Lo ma fi Nuer fi Abaj, ma Anyuak bikun ma fi fi Abaj kaman. These two community, they running the same business. Fi Anyuak bita Junub, fi Nuer bita Junub. Fi Anyuak bita Abaj malian fi Minneapolis ini de, ja be isum bita Junubin. Anyuak Bita Junub, bita Abaj. Ja fi America, nas Juuk yala nas bita Abaj. He's running his mouth kul ma yom, de zol bita Abaj. De shunu, what the fuck al jabu Juuk yala fi America? What make Juuk yala de refugee? Wu iji shitim Nuer, gal Nuer ya refugee. Wu Juuk yala de refugee. Wu ja be isum bita Junub Sudan. Lana Abaj ma indu lajin fi Gambela. U fi Nuer kaman, to be fair, fi Nuer bita Abaj kaman, de nas Siang de uman malian fi America. So these two community are running the same bullshit, the same business. Ila Anyuak, nas Juuk ila ja bara gal la, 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 Nuer be jur maraj. Ma fi Nuer fi Abaj. De munu be shil jinsiya bita Nuer bara? Doctor Abiy cannot do that. Lana when Doctor Abiy was born, Nuer already in Ethiopia. Meles Zenawi, gabal waladu, waladu Nuer fi Ethiopia. Haile Selassie, King Haile Selassie, wokit waladu, waladu Nuer fi Abaj. De munu be shil jinsiya bita zol bara? Anyuak balga guwa min wen? Anyuak de, Anyuak is sharing a region. Al be gulu Gambela region de. Ma talata, kamsa gabel. When will Anyuak get power to expel other tribe fi Gambela? To expel other tribe fi Gambela? To decide de munu indu citizenship, de munu ma balga citizenship. While Anyuak is given citizenship by Abaj just like anyone. De why? Nimra inen, being a refugee is not a crime. That today, filan de refugee, de nas ma kwesin. No, we all are refugee. In English, refuge. In English, let me lecture you a little bit, utum del al gaid kalam sakit de. What is the meaning of refugee? Refugee is a refuge. Ana gaid fi bet bitai. Bet bitai ya rek. This is a good example. Ana gaid fi bet bitai, I'm minding my own business. Indi shar ketir, shar banadu Bob de, shar Bob Marley. Ana sharab bongo, ana biga sakaran, my hair catch fire. Boom! Ana dakal fi amam tawali. Kalas, fire de fat. Lakin bet arak. Ana bamshi bet ta jiran. While I'm taking refuge bet ta jiran, ana refugee. That's the definition ta refugee. It don't have to be war. De ma shakal barau bita sila yo gaid tarud zol ashan zol ikun refugee. The refuge, refugee, refuge, refugee. I took a refuge in somebody else. I become a refugee. Refugee, de mahal ana bugud for 2 day, 3 day. Ana ma barja fi mahal. While they trying to do something about my house. So being a refugee is not a crime. Rwanda president was a refugee in Kenya. Rwanda president was a refugee in Kenya. Mara bitau was a refugee in Uganda. Salva Kiir was a refugee in Abaj. John Garang was a refugee in Abaj. Doctor Lam Akol was a refugee in Abaj. Paul Anari min Anyuak was a refugee in Abaj. Philip Ubang was a refugee in Abaj. Doctor Morris Okuny was a refugee in Abaj. I was a refugee in Abaj. Nyandeng Garang was a refugee in Abaj. William Nyuon was a refugee in Abaj. So since when refugee become a crime while where Denga bi amal support le Anyuak to terrorize Nuer, kalam refugee? Wa asa de, kef makum asa utum Denga Fadang? Asa ita yo biga refugee zatu. Ita gaid fi yet ta UN asa de. Wa Anyuak ma Nuer fi Gambela, they shelling together. Nuer al dere taradu bara fi Gambela yom da, you did not do it. Lana it is undone. It will never happen. Anyuak ma Nuer fadal fi Gambela ka ya kwan. U Denga zair be kalam Macuɔt bitakum de, Macuɔt de shalkum fi wen? Afadang. Shal Dineb fi refugees camp. And you become a refugee now. And if you not careful, Afadang kulu bikun refugee fi Ala Nil. If you not careful be Macuɔt bitakum de, tum balga Nuer minding their own business, then you start cheering for football. Oh, Akuma Barchin, Akuma yedu tawil, Akuma yedu tawil, u baad shuwaya, Akuma de gaid gatau yedu, u baktau yedu kaman. Le? Lana namalew, muk mafi. Therefore, asa kef Afadang, de munu gaid fi White House, le de Salva Kiir? Salva Kiir deri alaj be moyen ashan jibu fi America, fi mustashfa al kwes fi America ini de. Lakin ma baji. Salva Kiir ma balga visa ashan iji fi America. Nobody will issue him a visa. Lakin shuf, shuf, shuf Riek Machar, zol bitau, representative Riek Machar, wasal fi America. De shunu? Power. De shunu? Good political. De shunu? Good move. Dee cenu lano America gal Riek Machar de ma kaltan, sijinu sakit de ca nas sakranin fi Juba bas sijin zol sakit. Therefore, Dinka, you need to be careful. You need to be really careful what you do. Things are changing. Very soon, somebody will be kidnapped. Very soon, somebody like Ayandit ma Salva Kiir ka bä rɔ yɔk fi New York ini de. New York, New York ini de. Ma le fiu rais bita Venezuela ma mara bitau. Da mashkila da Donald Trump de. Donald Trump de is not playing a game. Donald Trump de ma Obama. Donald Trump de ma George Bush. Donald Trump de ma Clinton. Donald Trump de ma motherfucker del kulum. Donald Trump de is different. Donald Trump de batala di nas. Ai zol ma bi faham kalam da Donald Trump da de, you are in a big shit. Therefore, sura utum shab de, utum Dinka de, de sura to yit. Welcome, welcome by President Donald Trump fi Oval House. Fi White House. Tum de ta amal libu doran. Na de gadin fi White House. U yit di gad fi White House. SPLA-IO kulu fi White House. Wa SPLA-IG gad wen? Gad ma indu, gad akul bilila somewhere. Gad akul tau somewhere. Therefore, don't be jealous. Don't hate the player, hate the game. Utum gal you were smart. You think that anana gad confirm fi social media ini de. Anana ma gad confirm fi social media ini. We know what the fuck we doing. Ajat anana gad amalu media, the world is listening. Utum gal Dinka indu criminal mind. Where ita ba biu nas kulu, lakin ma amshi biu America, hasa de biu America shan u yidi sijinu. Lo utum rujal biu America. Kare lo Dinka indu guruj ba biu America. Wallahi mushakil. Too bad for Dinka. Nyaban Jal. Nyaban Jal, why you laughing? You think it's funny? Dinka, they're crazy. They thought they're smart than all of us. When we tell them that Nuer de biga fiu, Nuer de biga indu, Nuer de biga, Nuer tani, de ma Nuer ta daman da de. De ma Nuer ta daman da biji bugul lek gal wena yeth. No, no, no. De Nuer ta daman al bugul le adu bita gal wena yeth. Dan adu bukun fi ambush before you go there. Nuer ya Nuer bukuri ma Salva Kiir bi Juba, Salva Kiir katala nona bang bang, tere Nuer mashi White House zatu. Nuer bugul le yo Salva Kiir, yani naka Salva Kiir bang bang. Tere Nuer mashi White House. De Nuer tani. De Nuer yu na Doctor Rukun gat chie mi nyal ke Nasir. De Nuer biga Nuer mujrim. Mujrim moya. De ma Nuer ta daman el baduk bab batak de. Dur, dur, gat Dinka, wena yeth, wena yeth, wena zol. De ma bugul la adu batak that I'm coming. Na la adu batak bugul fi ambush tawali. Before you go there, you done. Nuer de biga Nuer tani, Nuer ajib ziada, Nuer tani bugul, cha ne nak bang, cha ga nak bang. Tere Nuer mashi Blue House, na badal Nuer mashi Blue House, Nuer mashi White House. White House, Dinka ma bosal fi White House. Dinka be guruj bita ma bosal White House. Nuer ja fi White House budun ticket, budun ay haja, ashan tara mukef. Budun ticket, budun ay haja. Dol bi kush fi sayara de budun passport. Budun passport. U yidi ma indu passport. Ma indu international passport. Dakal fi sayara kede bas mashi Blue House de budun passport. Ma Nuer mashi mau. Huh? When God say yes, nobody will say no. Wallahi mushakil. Hey. All right. right, guys, I just came here just to make fun of this motherfucker. Alana, they're giving us hard time all day. Wallahi, it's not a good thing. It's not true. What is not true here? Who you the guy for wild? Who you the guy? You know that who you the guy for wild? What make you think that Oyidi will never meet with Donald Trump? What make you think that Oyidi came to America on somebody account without Donald Trump knowing? Just jealousy, but Nuer is not capable of doing that. Nuer is capable of protecting Dinka government in Juba. Who is protecting Dinka government in Juba? Lɔ̱r ma Nuer wɛw. Lɔ̱r ma Nuer wɛw de. Who is protecting Dinka? Fi Dinka protecting Dinka government in Juba? Lɔ̱r ma Nuer wɛw. Nuer is capable of a lot of things. Nuer is not capable of doing something good for themselves before. Lakin now, Nuer is capable of doing something wonderful for themselves. That's why the shab woman fi White House. Oyidi ma jabu raw, de Nuer yo jabu. De Nuer yo kalam ma Donald Trump. Oyidi de shunu be jib Oyidi fi America, de munu ba Oyidi, who know Oyidi fi America? Oyidi ma shi baraw budun Acholi. Acholi wa side ma fi. De Nuer yo jabu. I said before, when Nuer give you support, ita bi dakal. Mal de ma bi dakal bi bada on moon. Lanu Nuer ma indu tayara bamshi moon. When Nuer support you, you will go anywhere except for on moon. Lanu moon da de duŋ liɛl ni man moon ji jek. It's not easy. Duŋ liɛl ni man moon ma mɔc kɛ pɛk. Duŋ liɛl ni man moon ma mɔc kɛ pɛk, ashan nas wasal hinak. De yau mal Nuer ma bamshi fiu. But this earth that's around here, they on land. Be tayarat kede, Nuer be dakal ita de, Nuer jabu Oyidi the land, why, who will deny that? When Nuer support you, mafi, support ta Nuer is unlimited. Unlimited. De banado unlimited bi English, the correct English word for Nuer support is unlimited. That's how Oyidi got where something Oyidi never dream of. Something Oyidi never dream of. Nuer made it possible. Lana Nuer, de ma Nuer la daman da le beje be gole ga gar gar gwala na chan te ga riak ban gak. When I years. Ila before you go there, amule ambush. Ila Nuer reja chan e nak bang. Lakin asa, Nuer gar gule chan e nak bang, u Nuer mashi White House. Ila ca inek baŋ weni. De pɛl, de muk, de bi gulu muk. Ana shufu can yom dak. Wallahi Nuer ma indu muk. U can nasa fi Clubhouse, what will you say? Yo da Nuer gal, Denga ma wasal. Denga utum gal kom min utum nasa Equatoria de. Wallahi, ba Nuer amshi shakal ma Denga. Denga de malu de. U Denga gad fi Juba makum. Utum Equatoria de. Are you smart? Denga gad num bi buyut bitakum fi Juba. Utum ma der shakal ma Denga. Yela utum gul le Nuer fi Clubhouse gal Ushan, gal Nuer ma indu muk. Asa kef ita John Ushan, Nuer ma indu muk asa de. De munu gad fi White House le, do you believe now that Nuer ma indu muk? De Equatoria ma indu muk. Te de bi fridge nona fi Ala Nil. Gal nona mashi shakal ma Denga. U Denga gad num bi buyut bitakum. Utum ma der shakal ma Denga. Denga gad num bi bet ta Equatoria. Le ita ma bi shakal mau? Le ita bi je fridge nona fi Ala Nil? Le ita ma bi shakal ma Denga? Denga ita gad fridge Denga ita Equatoria de. U Denga nam bi bet bitak. Te bi je bi gul lena fi Clubhouse, that's Nuer ma indu muk. Nuer indu power. U Nuer ma indu muk. Equatoria indu muk. Equatoria indu muk. Lo indakum muk, lo utum sib, utum sib Jaŋde. Utum sib Jaŋde fi Equatoria, u tiji fi Ala Nil, te fridge Jaŋde fi Ala Nil. Anona baji min Ala Nil to fight your war. Ma fi Jaŋde fi beled bitana, anona bi shakal fi Ala Nil. U Jaŋde al gad fi Juba de, ita shakal fi Juba. Sharing of power. Lakin uman gad fi Clubhouse bas be too much talking. Wallahi Nuer ma indu muk. Nuer indu physical power. But Nuer ma indu brain. Asa de munu jab mony dor bitakum de fi White House? Lo de ma Nuer. Fi Acholi mashi mau, fi Equatoria mashi mau, lo de ma Nuer de jab fi White House. No. Nuer de ma Nuer bita daman de. No, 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 no. De ma Nuer bita daman de le bi gul le, ita belga wala akil fi gidam bita Nuer de, akil jam de, de mara bitau. Nya yual jab le akil bitau ma leben bitau. Yela zol duyuf ja tawali, yela Nuer bi sib akil le zol dak. Yela nya yual ashan amal prepare akil de tani, bi shil another 7 hours. Nuer taban. Nuer asa lo Sajman ja kede u bi shil akil bitau shuwa kede u kudu kede u bi gul ya Gargwara tedi ai. U bä mathil ma fi akil. Kuan thilɛ. De ma Nuer wala de ma Nuer gari sila ma jadu ta sa gari Nuer de biga dangerous. So lana Nuer de Nuer ma tara tɛt. Gaat cie mi nyal kɛ Nasir. Duɔr jɛ wä rip. Mi lo̱k ɛ kuny kɛ lo̱k in Nuaar biɛ nɛn bɛ. Asa kalam ni kɛp. Mi lo̱k ɛ kuny kɛ lo̱k in Nuaar biɛ nɛn bɛ. Nuaar gaat fi White House. U Dɛŋka gaat fi Blue House bita karra, karra, karra. Afin Blue House. Malian be marisa kul ma yom bas. Nas sakrani Blue House ma sharamiz u nas ruk, ruk, ruk. Akuany Wol darabu tur. Akuany Wol gal mida gwen ja moja muk le utu ma darabni be sila utu ma darabni be zip. De fi Blue House nak. Lakin Nuer mashi fi White House, mush Blue House, White House. The very powerful house in the world. Ha? De mal te bugod fi White House de. Air condition da is not like air condition. It's not like a, yani, mashi bra bas kede de. Lo jabu chicken na te misik chicken be yet bitak de chicken de bin ta ma fi chicken tani. De bamsuku mal ga sagar kede de. Ha? De ma Nuer ta daman, Nuer ta daman lo ita shalu bi White House na de, bamsuk jidada be yet bitau. Bamsuk be yet da ya, muduk lel ni man moj ke peke jidada al mangat. Ha? Lakin Nuer asa de biga be shil malaga sagar ba naru malaga ta Chinese. De ma malaga za de aja tani, kashaf tani sagar ta Chinese. Ila ba amba jakil ze de bas. Min lo̱k ɛ kuny kɛ lo̱k in Nuaar biɛ nɛn bɛ. Ha? Min lo̱k ɛ kuny kɛ lo̱k in Nuaar biɛ nɛn bɛ. Min näk gaat Nuaar biɛ nɛn bɛ. Asa kef, Nuer gaat wen? Nuer wasal fi New York. Min New York le Washington, Washington.